Khandhapaṭighañca atikkhanti. Khandhavippayuttaṃ uttamaphalañca khandhavippayutto dhammo vijjati ārammaṇapaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaphalañca tayo khandhā dvekkhante paṭittaṃ tiṭṭhanti vutthuṃ paṭiccakkhanā. Khandhavippayuttaṃ uttamaṃ uppādāya khandhasampayutto dhammo vijjati ārammaṇapaccayā. Diṭṭhikatavippayuttaṃ lobhaṃ paṭiccasampayuttakakhandhā paṭighaṃ paṭiccasampayuttakakhandhā. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ uppādāya khandhasampayutto dhammo vijjati ārammaṇapaccayā. Diṭṭhikatavippayuttalobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhā dvekkhante. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca paṭicca tayo khandhā dvekkhante. Indriyadvārammaṇassa adhipatiyā dvādasassa saṃyate nava aññamaññe saṃyate nava upanayate cha purejāte ca attīmane ca kamme nava vipāke kammadhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava anattiyā ca vigate ca avigate nava. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca khandhavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ. Ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvekkhante. Ahetukaṃ paṭittaṃ tiṭṭhanti vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Na hetuyā ekaṃ na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanayate tīṇi na purejāte dasa na pacchājāte nava na attīmane nava na kamme cattāri na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte ca no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Hetupaccayā nārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava no vigate tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā paṭittaṃ tiṭṭhanti khandhepaccayā vutthu vutthupaccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ vutthupaccayā khandhavippayuttā khandhā. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Vutthupaccayā khandhasampayuttakā khandhā diṭṭhigatavippayuttaṃ lobhaṃ paccayā sampayuttakā khandhā paṭighaṃ paccayā sampayuttakā khandhā. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ paccayā khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Utthuṃ pisiyā khandhā sampayuttakā khandhā bāhutiṃpisiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ diṭṭhigatāvippayuttaṃ lobhaṃpisiyā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca arūpaṃ paṭighapisiyā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca arūpaṃ utthuṃpisiyā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā salobho ca utthuṃpisiyā domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ pisiyā khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupisiyā khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca utthuṃ ca pisiyā tayo khandhā dve khandhe diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca utthuṃ ca lobhañca pisiyā tayo khandhā dve khandhe domanassasahagatā ekaṃ khandhañca utthuṃ ca paṭighañca pisiyā tayo khandhā dve khandhe khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ pisiyā khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupisiyā khandhasampayutte khandhe ca bāhute ca pisiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagate khandhe ca lobhañca pisiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ domanassasahagate khandhe ca paṭighañca pisiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagate khandhe ca utthuṃ ca pisiyā lobho domanassasahagatā khandhe ca utthuṃ ca pisiyā paṭighaṃ khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca pisiyā khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupisiyā khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhañca utthuṃ ca pisiyā tayo khandhā dve khandhe khandhasampayutte khandhe ca bāhute ca pisiyā cittasamuṭṭhānarūpaṃ diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca pisiyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca arūpaṃ dve khandhe domanassasahagatā ekaṃ khandhañca paṭighañca pisiyā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca arūpaṃ dve khandhe diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagataṃ ekaṃ khandhañca utthuṃ ca pisiyā tayo khandhā lobho ca dve khandhe domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca utthuṃ ca pisiyā tayo khandhā paṭighañca dve khandhe hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava khandhavippayuttaṃ dhammaṃ pisiyā khandhavippayutto dhammo uppajjati na hetupisiyā ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe cakkhāyatanaṃ pisiyā cakkhuviññāṇaṃ kāyāyatanaṃ pisiyā kāyaviññāṇaṃ utthuṃ pisiyā ahetukā khandhavippayuttā khandhā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca utthuṃ ca pisiyā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na hetuyā ekaṃ nārammaṇe tīṇi nādhipatiyā nava nānantare tīṇi naupāniye tīṇi Na purejāti tathā na pacchājāti, nava na devāne nava na kamme cattāri. Na vipāke nava na athe ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha anuṇṭhiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā nārammaṇe tīṇi, nādhipatiyā nava. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, avigate ekaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhasampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ taṃ tathā tayo khandhā dve khandhe. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhikāsavippayuttā lobhā tathāgate khandhe taṃ tato lobho domanassasahagate khandhe taṃ tatthaṃ paṭighaṃ. Khandhasampayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Diṭṭhikāsavippayuttā lobhā tathāgataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃ tathā tayo khandhā lobho ca dve khandhe. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhaṃ taṃ tathā tayo khandhā paṭighañca dve khandhe. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Khandhavippayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ taṃ tathā tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhikāsavippayuttaṃ lobhaṃ taṃ tathā sampayuttakā khandhā paṭighaṃ taṃ tathā sampayuttakā khandhā. Khandhasampayuttañca khandhavippayuttañca dhammaṃ taṃ tato khandhasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Diṭṭhikāsavippayuttaṃ lobhaṃ tathāgataṃ ekaṃ khandhañca lobhañca taṃ tathā tayo khandhā dve khandhe. Domanassasahagataṃ ekaṃ khandhañca paṭighañca taṃ tathā tayo khandhā dve khandhe. Hetuyā cārammaṇe cādhipatiyā ca vipāke ekaṃ āhāre ca vigate ca. Khandhavippayuttaṃ dhammaṃ taṃ tato khandhavippayutto dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ khandhavippayuttaṃ ahetukapaṭisandhikkhaṇe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe taṃ tato vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na hetuyā ekaṃ na adhipatiyā cha na purejāti ca na pacchājāti ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayutte ca hetupaccayā na adhipatiyā ca na purejāti ca na pacchājāti ca na āsevane ca na kamme cattāri na vipāke ca na vippayutte ca na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ anantare ekaṃ avigate ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttahetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttahetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagato hetulobhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetupaṭighassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhasampayuttahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagato hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Khandhavippayuttahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayutto lobho cittasamuṭṭhānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayutto lobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayutto lobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagato hetu ca lobho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetu ca paṭighañca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagato hetu ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagato hetu ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Diṭṭhigatavipayuttā lobhataṅkato hetu ca lobho ca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Domanassasahagatā hetu ca paṭighañca sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhasampayutte khandhe ārabbha khandhasampayuttakā khandhā uppajjanti. Khandhasampayutte khandhe ārabbha khandhavipayuttā khandhā uppajjanti. Khandhasampayutte khandhe ārabbha diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni paccavekkhati. Jhānaṃ vuḍḍhayitvā jhānaṃ paccavekkhati. Ariyamaggaṃ vuḍḍhayitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ kutarabhuttaṃ vuḍḍhānassa maggassa phalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyakhandhavipayutte pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ khandhavipayutte khandhe ca lobhañca paṭighañca aniccato vipassati. Āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha khandhavipayutto rāgo uppajjati. Vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena khandhavipayuttā cittasmiṃ ṭhitā cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa khandhavipayuttā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe jānataṃ āsādeti abhinandati. Taṃ ārabbha khandhasampayutto rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavipayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ khandhavipayutte khandhe ca lobhañca paṭighañca ārabbha diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Diṭṭhigatavipayuttā lobhā sahagatī, khanti ca lobhañca paṭomanassappaṭisahagatī, khanti ca paṭighañca ārabbha khandhasampayuttakā khandhā uppajjanti. Diṭṭhigatavipayuttā lobhā sahagatī, khanti ca lobhañca domanassasahagatī, khanti ca paṭighañca ārabbha khandhavipayuttā khandhā uppajjanti. Diṭṭhigatavipayuttā lobhā sahagatī, khanti ca paṭighañca domanassasahagatī, khanti ca paṭighañca ārabbha diṭṭhigatavipayuttā lobhā sahagatā, khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati khandhasampayutte khandhe garuṃ katvā khandhasampayuttakā khandhā uppajjanti. Sahajātādhipati khandhasampayuttādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati khandhasampayutte khandhe garuṃ katvā diṭṭhigatavipayutto lobho uppajjati. Sahajātādhipati khandhasampayuttādhipati cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatādhipati lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Domanassasahagatādhipati paṭighassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavipayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati khandhasampayutte khandhe garuṃ katvā diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Sahajātādhipati diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Domanassasahagatādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo, ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni garuṃ katvā paccavekkhati. Jhānaṃ udayitvā jhānaṃ garuṃ katvā paccavekkhati. Ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Phalaṃ udayitvā phalaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ garuṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ gotrabhuttassa odānassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ vuṭṭhuṃ gandhavipayutte khandhe ca lobhañca garuṃ katvā āsādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā khandhavippayutto rāgo uppajjati. Sahajātādhipati khandhavippayuttādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe suciṇṇāni ñāṇāvuṭṭhitvā ñāṇaṃ cakkhuṃ hotuṃ khandhavippayutte. Khandhe ca lobhañca garuṃ katvā assādeti abhinandati taṃ garuṃ katvā khandhasampayutto rāgo uppajjati diṭṭhi uppajjati. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ hotuṃ khandhavippayutte. Khandhe ca lobhañca garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa adhipati paccayena paccayo. Ārammaṇādhipati diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe ca lobhañca garuṃ katvā khandhasampayuttasampayuttakā khandhā uppajjanti. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe ca lobhañca garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayutto lobho uppajjati. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagate khandhe ca lobhañca garuṃ katvā diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā ca lobho ca uppajjanti. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā khandhasampayuttā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā pacchimassa pacchimassa diṭṭhigatāvippayuttassa lobhassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā domanassasahagatā khandhā pacchimassa pacchimassa paṭighassa anantarapaccayena paccayo. Khandhasampayutto khandhauṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā domanassasahagatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca anantarapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigatāvippayutto lobho pacchimassa pacchimassa diṭṭhigatāvippayuttassa lobhassa anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ paṭighaṃ pacchimassa pacchimassa paṭighassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā khandhavippayuttā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhavippayuttānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomā gotrabhuttaphalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigatāvippayutto lobho pacchimānāpacchimānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ paṭighaṃ pacchimānāpacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjanagaṇḍasampayuttakānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhasampayuttassa ca gandhavippayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimo purimo diṭṭhigatāvippayutto lobho pacchimānāpacchimānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ paṭighaṃ pacchimānāpacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca anantarapaccayena paccayo. Āvajjanadiṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca anantarapaccayena paccayo. Gandhasampayutto ca gandhavippayutto ca dhammo gandhasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purima purima diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato khandhā ca lobho ca pacchimānāpacchimānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purima purima domanassasahagato khandhā ca paṭighañca pacchimānāpacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purima purima diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato khandhā ca lobho ca pacchimassa pacchimassa diṭṭhigatāvippayuttassa lobhassa anantarapaccayena paccayo. Purima purima domanassasahagato khandhā ca paṭighañca pacchimassa pacchimassa paṭighassa anantarapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato khandhā ca lobho ca domanassasahagato khandhā ca paṭighañca uṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Purima purima diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagato khandhā ca lobho ca pacchimānāpacchimānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca anantarapaccayena paccayo. Purima purima domanassasahagato khandhā ca paṭighañca pacchimānāpacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca anantarapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nissayapaccayena paccayo. Gandhasampayutto dhammo gandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, gandhasampayuttakhandhā, gandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayuttakā asampayuttā khandhā, khandhavippayuttānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayuttā khandhā diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca upanissayapaccayena paccayo. Domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca upanissayapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sabbeti, sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati, saddhā paññā rāgo paṭṭhānaṃ senāsanaṃ saddhāya paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa paṭṭhānāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti, sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati, saddhā senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Saddhaṃ upanissāya mānaṃ sabbeti, sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ upanissāya pāṇaṃ hanati, saṅghaṃ bhindati, saddhā paññā rāgo doso moho māno paṭṭhānā senāsanaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca khandhasampavippayuttānaṃ khandhānaṃ diṭṭhigatāvippayuttalobhassa ca paṭighassa ca upanissayapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca diṭṭhigatāvippayuttalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca upanissayapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ hotto aniccato vipassati, assādeti abhinandati, taṃ ārabbha gandhavippayutto rāgo uppajjati, vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthugandhavippayuttānaṃ khandhānaṃ diṭṭhigatāvippayuttassa lobhassa ca paṭighassa ca purejātapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhasampayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ hotto assādeti abhinandati, taṃ ārabbha gandhasampayutto rāgo uppajjati, diṭṭhidomanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ, vatthugandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhavippayutto dhammo gandhasampayuttassa ca gandhavippayuttassa ca dhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhumpi vatthuṃ ārabbha diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca uppajjanti. Vatthupurejātaṃ, vatthudiṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca purejātapaccayena paccayo. Gandhasampayutto dhammo gandhavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo ekaṃ. Gandhavippayutto dhammo gandhavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena paccayo ekaṃ. Gandhasampayutto ca gandhavippayutto ca dhammā gandhavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca lobhasahagatā khandhā ca paṭighañca purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Khandhasampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānākhaṇikā sahajātā khandhasampayuttā cetanā sampayuttakānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayutto lobhasahagatā cetanā lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Domanassasahagatā cetanā paṭighassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānakhaṇikā khandhasampayuttā cetana, vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Khandhasampayuttā cetana khandhasampayuttakānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā cetana, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Domanassasahagatā cetana, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātā nānakhaṇikā sahajātā khandhavippayuttā cetana, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇepi nānakhaṇikā khandhavippayuttā cetana, vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa āhārapaccayena paccayo cattāri. Indriyapaccayena paccayo cattāri. Jhānapaccayena paccayo cattāri. Maggapaccayena paccayo cattāri. Sampayuttapaccayena paccayo cha. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo purejātaṃ vatthukkhandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo purejātaṃ vatthudiṭṭhigatalobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭighañca purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo sahajātaṃ pacchājātaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Ekaṃ khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto diṭṭhigatāvippayutto lobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Domanassasahagataṃ paṭighaṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhumpi viṭuṃ assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha khandhasampayutto rāgopi diṭṭhimpi domanassaṃ uppajjati. Viṭū khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto diṭṭhigatāvippayutto lobho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhumpi viṭuṃ ārabbha diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ ca paṭighañca uppajjanti. Viṭū diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca atthipaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto khandhasampayutto eko khandho ca viṭū ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayopi dvikhandhā cāpi. Sahajāto diṭṭhigatāvippayutto lobhasahagato eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayopi dvikhandhā cāpi. Lobhasahagato eko khandho ca paṭighañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayopi dvikhandhā cāpi. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Āhāraṃ indriyaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā khandhasampayuttā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sahajātā domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca viṭū ca lobhassa atthipaccayena paccayo. Domanassasahagatā khandhā ca viṭū ca paṭighassa atthipaccayena paccayo. Pacchājātā diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca Domanattasahagatā gaṇā ca paṭighīṃsa, puresa tattha imattha kāyassa atthi paccayena paccayo. Pisācāṭāgaṇasampayuttakā gaṇā ca kabaḷīkāro āhāro ca imattha kāyassa atthi paccayena paccayo. Pisācāṭāgaṇasampayuttakā gaṇā ca cittasamuṭṭhānānañca katattharūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Gaṇasampayutto ca gaṇavippayutto ca dhammā, gaṇasampayuttassa ca gaṇavippa